update del día de hoy. Pues son las 3 en punto, son las 3 en punto de la tarde. No he comido nada. Estoy esperando que me busquen, pues están usando mi vehículo y ya yo le dije que tengo mucha hambre. Si lo volví a repetir es porque una, es cierto, y dos, el hambre está haciendo efecto. Si el día no se atrasa y todo sigue bien, como los planes están pensados, voy a hacer chequeo reproductivo a ovejas. Es un grupo como de 45 ovejas. Estoy down y es por eso mismo, por el hambre que tengo. Ahí. Está preñada. Sigamos. Espérate, échala para atrás de nuevo. 23. Sí. Está bien preñada. 42. Barranco blanco. Cuando tú lo tengas, le enseña la cámara. Ahí. Ahí es. Ay, Está preñada, tiene como 3 ay. o 2 ovejitas. Mira, se le encuentra volando. Ahora mismo vamos para la playa y vamos a hacer una fogata. ¿Qué más falta? Creo que estamos completos. Tenemos servilleta, refresco, salchicha, ketchup, mayonesa, los palillos, los vasos. ¿Y qué más? Los vasos, falta el hielo. El Pero hielo. aparte del hielo. Ay, por aquí está la La bayonesa. Ya, nos vamos. Vámonos. Nos vamos. Pues chicos, ¿podemos decir chicos? ¿Cómo se escucha mejor? Nos vamos y ya, sin decir Pero, chicos. Sin decir chicos ni chicas. pues vamos. Eso mismo va a ser. Mi sobrino. Más para atrás que no le dé el fuego directamente. Pero, mijo, cálmate, mira el agua aquí. Dale un hoyito en la arena. Hay que comprar. Bueno, señores, hasta aquí el vlog de hoy. Vamos a hablar de qué hicimos anoche.
Pues anoche yo venía saliendo de la finca y vi la luna llena. Y yo estoy desde temprano diciendo que me voy a reunir con mi amiga hoy porque el plan era el fin de semana y no se pudo. Y como para no darle de larga, yo le dije, ok, nos vamos a juntar el lunes entonces. Anoche era lunes. Y cuando salgo de la finca, ahí sale la luna llena. Y yo dije, ¡oh! ¡Hay luna llena! Y dije, wow, tenemos que aprovechar este día y que no está nublado, no va a llover, nada. Y yo dije, ok, ¿qué tal si vamos y hacemos una fogata en la playa? La playa a mí me queda como a 10 minutos de mi casa. De un pronto a otro, sin planificarlo tanto, sin nada de gastar, se hizo en 1 hora y salimos como a las 11 de la noche. Sí, como a las 10 y pico y llegamos a la casa a las 11. Y ya hoy, martes, sí, el día sigue. Así que eso me enseña a que no hay que planificar tanto la cosa. Cuando se planifica mucho, en verdad no se da. Ya. Miren el nuevo. Señores, les voy a decir algo. Estoy pensando hacer los videos 2 veces al mes, o sea, quincenal. ¿Por qué? Porque el video puede salir de mejor calidad si lo hago así. Si lo hago semanal, yo estaría como en apuro y como déjame hacer un video, pues para ser responsable. Pero el punto no es eso, el punto es que quiero hacer bonitos videos aesthetic, para que ustedes lo disfruten y también yo lo disfrute. Qué sensación, me encanta. Gracias por todo el apoyo que me han dado. Hay videos que, wow. Hay videos que me dicen, tú tienes tanto. Y yo, wow, yo no lo puedo creer. Porque yo tengo menos de 2 meses haciendo videos en YouTube. Gracias, de verdad. Gracias por compartirlo. Gracias por darle like. Gracias por dejarme un comentario o un comentario privado. Me lo dicen, me encantan tus videos. Eso me hace tan feliz. Gracias por eso. Gracias.